Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala man arsalahullahu rahmatan lil alamin, wa ala alihi wa sahbihi ajmain, amma ba'd. Muhtaram nazirin, Dec Bidec TV soinna bái boinain beggúnore salam ar házaro dua. Nazirin, aziyar ze doros loi onorar samne házir óiyi, ibá Silsilatud Durusil Yaumiyar 50 nombor doros. Kuran hadisor rucnir moidde ze Dec Bidec TVr marfote durus ol sobok ol pec gora zar, ibár 50 nombor doros. Yar age ek hotár dorhas goijjón de ki, ei Silsilatud Durusil Yaumiya ze pec gora zar, Kuran hadisor rucnir moidde fottidinor doros óiyore 330 doros pec goribar program bana giyé, ibár aziya 50 nombor doros rekod gora zar. Bái boinain beggúnore e hotár aroz goijjón de, sáhebe kitabe ei doros ólore endilla bábe joma goijjé, fotteggúa doros uggúa musolmanor zindigir moidde beci zorurot. Ze doros ólor moidde uggúa musolman kibábe dini etebare Allah edde Allah Rosule razi óde endilla zindigi haçai faribó, endilla hedayat ól asé. Añárar moidde zara e hotár erada gore, kissú mosail ól cíkibolla, ar nizor zindigire Allah edde Allah Rosulor morzi mutabek banaibolla, Kuran hadisor morzi mutabek banaibolla, tóile cúdu ei durus ól iín kéyal goille bout kissú. Ei 330 durusor moidde beci dorhari hotá ól boyan gora giyé. Zara funiban, ei ahmiyot diyore fottek sobok nombor 1, lesson nombor 1, 2 eibábe boyan gora giyé. Inore silsila or funi zaiban buli aca gorí. Ar zara funiban bála laile imanor takaza hísabe areggúa mumin bái boin zibáre one Allar waste muhabbot goron, manúic íbar hañsé ei durus ól pec gorí diban, zate Allah subhanahu wa taala onore zebábe ei durus ólottu estefada goríbolla mouka diyé endilla, te one zar hañsé fathaiban, íbaye zeno mouka fa. Yíanor dara, yían funi baade amol goijjé, e manúic íba zedin sob faibo, edin sob one edde añíyo faiyum. Ar Dec Bidec TVre subscribe gorí raiban, take thaimor uore onor hañsé noiya noiya video ól foóñse fan. Ei nazirin, aziyar dorosor unwan óilde min ahkamil junub, junubir manúic ólor befare kissú mosail. Ei befare foila hadis zibá Nobi Karim sallallahu alaihi wasallamottu nokol gora zar, ibá óilde Hozrote Abi Said al Khudri radiyallahu anhuttu rewayet gora giyé de uggúa hadis. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا أتى أحدكم أهله ثم أراد أن يعود فليتوضأ بينهما وضوءا. Rosulullah sallallahu alaihi wasallame ercad formadde, tuáñrar bútottu ze honó uggúa manúice nizor bibir hañsé zaiba, yián to Arobi bácar moidde أتى أهله mani أي جامع, jema goriba, yani bibir sáte hambistari óibo ba suhbot óibo. ثم أراد أن يعود, abar manúic íba zodi second round ba second match cólla toiyar ódde óile, abar bibir hañsé zaito saádde óile, dile sar dusra bar zaibolla. To Rosulullah sallallahu alaihi wasallam ki forman? فليتوضأ بينهما وضوءا, dunu baror dormiyanor moidde, dunu matchor dormiyanor moidde, dunu roundor dormiyanor moidde, endilla zotobar zaiban, fottek baror dormiyanor moidde ode wozu gori felo mustahab, sunnot, foroz no, foroz no, wajib no, sunnot. Ehón wozur bibinno faida ól boyan goijjé de ére, suhbot ólor dormiyanor moidde wozur faida ól boyan goijjé de kitab ólot. Ér bútottu ekkán faida óilde pak fobitro, nazafot, saf sutara táka zaibo. Dusra óilde wozur dara nocata, nizor uggúa dilor cahida asé, furti asé, gat íba bari zaibo. Tóile manúic óle zebábe cóta cóti thiañr, házar thiañr jus hogaira estemal gore, nizor ekkán kelanti, hairani dur goríbolla, abar active óibolla buli, to uzu gorónor dara illa ebbe firi bafe nizor ze uggúa furti asé, íba wafes aibó. Nizor kelanti ziyán asé, Háiran ói giyé, ziyán óran ferecán ó háirani dur ói zaibói. Dusra hadis, zibá Hozrote Abdullah bin Umar rodiyallahu anhumattú rewayat asé, أن عمر رضي الله عنه سأل رسول الله صلى الله عليه وسلم. Hozrote Abdullah bin Umar rodiyallahu anhu nokol formadde, tañr walid sáb, yani Hozrote Umar rodiyallahu anhu Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor hañsé e hotár sual goijjé, أيرقد أحدنا وهو جنب؟ Ya Rosulullah, añárar mazé honóggua manúic íba junub, janabotor obostát óile, yani nafak, e obostár moiddé ki gúmzai zaiboi né, gúmzai faribó né? Janabotor obostár moiddé ehtelam óiye ba bibir sáte sohbot óiye, yar fore manúic íba janabotor obostár moiddé raitor cúrut óiye en dóron ba la gusól goitté ehóno thaim asé, ehón gusólor foijjonto ze cómoi asé, yíanor moiddé nafaki obostát gúmzai faribó né? Gúmzaile zouk ba nozaile nozouk, nafaki obostát táki faribó né? قال نعم. Rosulullah sallallahu alaihi wasallam ki formaiyé? Faribó en hoiyé. Aró ki formaiyé? إذا توضأ أحدكم فليرقد وهو جنب. Tuáñrar moiddé ze honó uggúa manúic gúmzaito sádde óile, junubi obostár moiddé manúic íba ki goríbo? Wozu gorí loibó. Yani wozu goríyore gúmzait faribó. Yani wozur maiddóme nizor ze janabot accíl, nafak, beci boro nafaki accíl, yíanoré kissú hom goríyore gúmzaibolla buli hedayot diya giyé. Íba Buhári Muslimor moiddé ana giyé de uggúa hadis. Tisra hadis zibá Hozrote Ali rodiyallahu anhuttú rewayat asé, قال، عن علي رضي الله عنه قال: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يقرئنا القرآن على كل حال ما لم يكن جنبا. أخرجه الترمذي. Imam Tirmizi rahimahullah nizor kitabot ainné de e hadis ibát Hozrote Ali rodiyallahu taala anhu formadde, Rosulullah sallallahu alaihi wasallame añáráre hámica ki goittó? Kuran foraito, Kuranor doros dito, Kuranor taalim dito. Ala kulli hal, fottek obostár moiddé, há, ما لم يكن جنبا, Nobi Korim sallallahu alaihi wasallam zeton foijjonto junubi no óito, junubi óile ettór moiddé Kuranor doros no dito. Tóile e hadisottú e hotá buzá giyé de, janabotor obostár moiddé Kuran fora no zaibo. Ei hadisor muktasar tacrih óilde, zei manúic nizor bibir hañsé zaibo, yani sohbot goribo, dusra bar zodi erada goredde óile, íbar dile saádde óile, manúic íba ehóno gusól no gore, gusól goitté thaim asé, tóile manúic íbare wozu goríbolla buli ki gorá giyé? Nosihot gorá giyé, wozu goríbolla hókum diya giyé. Kiyá, wozur duara ek to ki nazafot fa zaibo, fak fobitrota zaibo, to fak saf táka zaibo, saf sutura táka zaibo, ar taharot fa zaibo, sáte sáte nashatat aibo, nizor gar moiddé furti aibo. Eibabe ei hadis ólor moiddé Rosulullah sallallahu alaihi wasallam gúm zaibar age uggúa junubi manúic, nafak óiye de en uggúa manúic gúm zaito saádde óile wozu goríbolla buli mocwara diyé. Sáte sáte uoror hadis ólor moiddé yián hoó giyé de, manúic nafaki obostár moiddé Kuran telawot gorón nan, Kuran foron nan jayes nái. Taalim ók, taallum ók, doros diya ók, nize fora ók, ze honó obostár moiddé, janabotor obostár moiddé Kuran foron nan jayes nái de yián mana gorá giyé de yián e hadisottú buzá giyé. E hadis ólottú tinnán faida buzá zar. Ekkán óilde wozu mustahab, ze manúice nizor bouwor hañsé ekbar giyé, abar zaito saádde óile manúic íballa wozu mustahab de yián buzá giyé. Manúic íba zodi gusól no gore de óile, ar gusól goijjé de óile, ettór moiddé abar wozu gorón zoruri no. Dui nombor faida óilde, wozu mustahab gúm zaibar age hálla junubilla. Junubi manúic uggúa janabot óiye, nafak óiye, manúic íba gúm zaibar age, manúic íbattú, gúm zaibar age manúic íbattú wozu gorón mustahab, e hotá buzá giyé. Janabot hambistoror maiddóme óile ók ba ehtelamor maiddóme óile ók. Tin nombor faida óilde, junubilla uggúa janabot wala nafak manúicolla Kuran foran de haram, e hotá buzá giyé. Allah subhanahu wa taala añáráre Kuran hadis mutabek amol goríbolla toufik douk, ar ei doros inore bec bec fúniyore ar ekzon foijjonto foóñsaibolla toufik douk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.